Hola, si sufres de bruxismo, ya sabes que no solo es un problema de tus dientes, es el reflejo de un sistema nervioso que no ha encontrado el momento de soltar la carga del día. Soy Sara de Psicología Mindful y este vídeo pertenece a nuestra serie de prácticas informales de mindfulness, herramientas para momentos cruciales. Hoy vamos a realizar un microescáner específicamente enfocado en la mandíbula. El bruxismo suele ser una respuesta automática al estrés. Con esta práctica vamos a romper ese automatismo, enseñándole a tu cerebro a detectar la tensión de que se convierta en dolor o desgaste. Vamos a liberar tu rostro. Puedes hacer esta práctica sentada, caminando o incluso si estás tumbada antes de dormir para evitar apretar los dientes por la noche. Si te sientes segura, cierra los ojos. Comienza por conectar con tu respiración natural. No intentes cambiarla, solo siéntela tal y como es. Nota cómo el aire entra y sale, sirviendo de puente para entrar en tu cuerpo. Ahora dirige toda tu atención a la articulación de tus mandíbulas. Siente esa zona. Observa si tus dientes superiores e inferiores se están tocando. Si es así, sepáralos ligeramente. Nota si tu lengua está presionando el paladar o los dientes y deja que caiga relajada en la base de la boca. Al inspirar, toma conciencia de la tensión acumulada. Al expirar, imagina que los músculos de tus mejillas y tu mentón se ablandan, como si se estuvieran derritiendo. Quédate ahí unos instantes. Si notas que la mandíbula intenta tensarse de nuevo, no te juzgues. Es un hábito antiguo. Simplemente vuelve a invitarla a la relajación con tu exhalación. Siente cómo ese espacio que creas entre tus dientes se traduce en calma para tu mente. Deja ahora esa zona
y vuelve a sentir tu respiración global. Presta atención a tu inspiración y expiración. Cuando estés lista, abre los ojos. Te propongo un reto. Realiza este microescáner varias veces al día, especialmente cuando sientas que el estrés aumenta. Al hacerlo, estás reprogramando tu respuesta al estrés y protegiendo tu salud. Si este ejercicio ha sido un respiro para ti, dale a me gusta y suscríbete a Psicología Mindful para completar tu botiquín de herramientas. Cuida mucho de ti y de tu sonrisa. Nos vemos en la próxima práctica.